Tripura haste haphangni naikolmungo yasi kotor surjagwi tongmani abo erengya. Haino hai dadak sidak nukjagwi phaiukha. Rwngnogo ahaino se phwrwngnai kwrwi, a jorao khoroksa kaham phwrwngnaino sewi rohornani no kok khwnawi rwng swrwngnairok lahar kasui khadumani phunuk laiukha, mwktwi kungtwi bai khlaiwi khorang kotor khlaiwi. O koktwma kasai phaikha, Bisramganjni simi Jompuijora thangmani lahar kasulaikha student rok Pramod Nagar Higher Secondary School ni rwng swrwngnairok. Jompuijolani Pramod Nagar Higher Secondary School kaisa class 12 jora school kahamno phwrwngwi tongo, kahamno pori tongo. Phiyaba aroni political science ni teacher Mousumi Debbarma no transfer rohornani hwnwi khwnawi rwng swrwngnairok lama kasui borokni bwkha dujakmani kok sai khwnarkha. Tai Mousumi Debbarma hai kaham teacher no sewi rohorkhe chwng khe tamo bwskango porinai, abono borokni sumung, borokni sumungni kok phirokmung maya sak jora tei lahar rosaya, tai Mousumi Debbarma no transfer khaimani no cancel khaya sak rosaya hwnwi khemaya chwrairok tabuk lahar kasulaijak. Nainaidi thom thom halok Jompuijolani Pramod Nagar Higher Secondary School, tai Jompuijolani simi Bisramganj thangmani amchai. Tamni bagwi no lama kasulaikha? Chwng tini Mousumi ma'am no nango, chini Mousumi ma'am no chwng jeskebo nango tini. Mane tamo wngkha bo? Mousumi ma'am no alka school o mane khe rohorkha haikha. Alka school o rohorkha haikha. Transfer khainani. Transfer. Hingke chwng tei waisa Mousumi ma'am no nangphiro. Omo bo school o norok tabuk kasulaikha? Pramod Nagar Higher Secondary School o. Omo biyang thangmani road? Mo yang thango Jompui Takarjola. Ang thangmani road. Hingkhe aboni bagwi norok road block khlailai? Road block khaikha chwng, ma'am ni bagwi. Koitani theke norok aswk laikha? Koitani theke chwng oro 10:30 ni theke aswkmani. 10:30 ni theke aswkmani. Nokni dabi hingkhe ma rw phainai? Ma rw phainai chwng, ma'am no jeske phano nango. Chwng nono alka teacher na khwrwdi, habi chwng Mousumi ma'am no nango le nango no. Chwng bono rohorwi manglak. Bo khe tamo phwrwngmani rok kaham? Mane khe bo kisa strict no teacher, hai phano ma'am Mousumi aswk khe kaham, chwngno kaham khe phwrwngo. Mane khe chini school ogo bono kora khai tongo, tei thas khai tongo. Bo se chwngno chasari tonma, tisari tonma, chwng jeske phano Mousumi ma'am no nango. Mung tamo bini Debbarma da? Mousumi ma'am Debbarma.